Cofiwch bod sawl ffordd o wylio'r cystadlu'r Prif Gylch. O 8 bob bore, mae'r arlwy'r Prif Gylch I gyd gyda Heler Cynwal a'r tîm ar draws holl gyfrifon cymdeithasol Esbrec a Clic. English commentary is also available. A fyna hefyd, gallwch ddilyn dosbarthiadau unigol o fewn y cylchoedd gogledd, canol a'r de. Pob dim ar gael y flaen eich bysedd ar esbrec.cymru, blaen slais Sioe.